Sa headlines kan mga barata, search and retrieval nagpapadago sa nahulog na tanod sa Bicol River sa Milaor, Camarines Sur. Mga para-tricycle sa may Plaza Rizal, ugma natatanggalo na ang bollard sa palibot kini. Mag-live-in partner sa Naga, arestado sa illegal na droga. LGU Naga nagpasalamat sa grupo kang Oplan Claro huli sa libreng eye check-up as in eye operation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Lokal na gobyerno kang syudad ding Naga liwat na pinagbisto sa marhay na pagmanihar kan pondo kan gobyerno. Certificate kang Seal of Good Financial Housekeeping pinaghahalat. Detalye sa report ni Melvin Machado. Saro ang siyudad ni Naga sa iba pang siyudad sa Bicol Region sa nakaresibik ang Seal of Good Financial Housekeeping hali sa Department of Interior and Local Government para sa taon 2022. Para kay Alcalde Nelson Ligacion, patunay sa naini na tatao ang lokal na gobyerno kang Naga na magmanihar kang pondo. Bako lang sa mga proyekto kundi ang pagtaon ng kasimbagan subot sa manlain-lain na sektor kan siyudad. So, indikasyon na tatao po kita asin maray kita mag-manage kan finances kan city. Si gasto kayo ni sa mga dapat na paggastusan. Sa pangaipo, bako lang manunungod sa pagpapadalagan, kundi sa pangaipo kan manlain-lain na sektor na sa tuya manapig sa sertihan. Huli ka nasabing award asin kung igwa subutin budget ang lokal na gobyerno kang Naga asin mapasakamot na kan syudad ang certificate kang Seal of Good Financial Housekeeping hali sa DILG. Pwedeng makaresibi ng performance incentive bonus sa mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga. Kung igwang sufisyente na budget in the event na makasecure kita ng corresponding certification from the Department of Interior and Local Government, igwa naman pong makaabot na dagdag na incentive sa mga empleyado. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, Banwaanin Minalaba, Camarines Sur, makakaresibi man kan Seal of Good Financial Housekeeping hali sa DILG. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa probinsya ni Camarines Sur, nasa 19 nga mga banwaan ang pasalo sa pagiging good financial housekeeping basado man sa ipinalawas kan na Department of Interior and Local Government Region 5. Sigun kay Mayor Chris Lizardo ka nakaaging taon na nakabaliman ang Banwaanin Minalaba ka sa binisto ka na DILG sa good financial housekeeping. Ini nagpapatunay subot na napapaduman sa tamaan kwarta kan banwaan nasaro sa mga parameters na pighiling kan DILG. Kita po na ugman talagang nagbubunga man sa po yung paglinguan na sutiwala kan publiko kan mga minalabakin na mapangatamatan lalo ang taban kan banwaan. So kagapon tang nahaman nailing po kang publiko ang bitlan na pag-gobyerno kang sa tuyang liderato dili po sa bilog na Banwaanin Minalaba. Ang nasabing onra na ako sa pagtatarabangan kan na manlain-lain na department head sa kan LGU asin piginguma na kan alkalde na makuha na Seal of Good Local Governance. Bako lang na ma-maintain mas lalo ta pang pig-improve na itong sarupang seal, itong Seal of Good Governance maklap pa. Siguro sa kailangan siling sakit, siling dakol. Kaya sabi ko, kung dikit pa lang sa criteria, parameters, kung magaday ka na naabot, ay ngunyan pa na kanahit nung taon-taon si mga rekulangan, sige mandugan ng mga requirements sa SGNG. So, hopefully, dawa mayo ng pong award, importante po ang mga serbisyo para sa tao na ibababa ka. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga para-tricycle sa may Plaza Rizal asin Plaza Quezon, pabor na haliuna ang mga bollards na yaon sa palibot kang duwang plaza. Detalye sa report ni Melvin Machado.
Suportado kang transport group na nakapwesto sa Plaza Quezon na Plaza Rizal ang kahagadan kang Public Safety Office sa Naga City Bike Board na haliw na ang nakapalibot na bollard sa nasabing lugar. Si Vicente Noora, driver kang e-trike, ang paghali kang mga bollards ang makakatabang na makaiwas sa disgrasya ang mga pasahero asin mismo sindang namamasada huli taharos nasa taho na kang tinampo minsan nagpapababa maski may designadong babaanin pasahero. Okay po kami dyan. Siyempre po, natatabangan naman itong mga, mas po, kita disgrasya sa mga, takot na niyang po yan, mapapundo dyan sa tao, hindi makakagilid kita. Kaya lang po, bawal man po dyan magpapundo, doon man po ang pundo, ang mabaan sa tatas. Maging ang tricycle driver na si Jepoy Nero ang ugma sa lakdang nabaklasunang bollard sa palibot ka nasabing Duang Plaza. Okay man lang po siguro sir na matanggal para makabuelo ang mga pagbababa dumaning pasahero. Dahil pag may arpo kaya may harang, siyempre ang baba, hindi na po. Ang presenting bollards kunyan ang bakanusang hilingon taper kang purtul na tagip-tipon pa. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, isinabay na ang mga nag-a-attender ng deputation seminar na public safety officers as in PNP personnel kang Naga sa ginibong operation kang Land Transportation Office kan subagong aga. Susog kay Mr. Rene Gumba, nagkaigwanin aktual na pagsitar nin traffic violators ang mga personahe kan PSO as in PNP bilang huring parte kang sa indang seminar. Pinaparikas man subuot sa PSO ang mga papeles para mas makumpleto ang pagproseso kan deputization sa mga ini kasabay ang mga miyembros kang Naga City PNP. Ayo tabi, ngunyan nag-apply so training, kumbaga practicum side, katong ginibong deputation seminar kang sa tong mga enforcer. So sinabay na po, so Land Transportation Office enforcers nag-conducer ning operation ngunyan na aga. Kaya iraon sa tinampok at nagkakaapat na grupo, so sa tuyang pinagbilog, as in nag-conducer ning operation tabi. Sa iba pang bareta, sa aga nagigibuhon ang launching kan Palengke QR Code program sa siyudad ng Naga kung sain iniman subuot ang pinakaenot sa bilog na Bicol region asin sa Southern Luzon. Ang nasabing programa ang mataong dalan para sa cashless transaksyon sa Naga City People's Mall. Magiging bisita sa aga ang halangkaw na opisyal kan Bangko Sentral ng Pilipinas na si Deputy Governor Bernadette Puyat. Sarong programa ang gigibuhon sa aga sa Plaza Rizal para ipaliwanag sa publiko ang mapadapit sa nasabing programa. Katuwang man kan lokal na gobyerno kang Naga ang 17 bangko asin anom na telcos. Yan nga ni po, sa Grand Launch po, si mga 17 bangko, asin maabot sa siguro anom na telcos o financial service providers. Yaon po yun sa aga, sinda po ang kaput kang information, education, and dissemination aspect po ka programa. May mga booth po sinda to receive interested clients and then to answer queries po kang mga procedure asin mga dapat gibuhon kung paano ka po mag-enroll sa Paling QR, kung paano ka maging active participant as a negosyante, as a stallholder po sa public market. Papuon po muna kita sa public market. Sa pagbabalik kan news break, barangay Tanod na nahulog sa Bicol River sa Milaor, Camarines Sur, padagos pang pinaghahanap. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box.
Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, mantinidong hababa ng presyo kang sugok ngunyan sa Naga City People's Mall urog na sa Pavenas. Susog kimis Richelle Silvano, 9 pesos hasta 7.50 centimos ang presyo kan sugok na hali lang sa saindang supplier sa Banwaan ni Sipokot, Camarines Sur. Mantang daiman mo na subuot sinda nagkua sa Batangas, hulita naglangkaw ning kadikit ang presyo kan sugok. 9 po ang halangkaw, tapos 750 pinakababa. Pinakababa. Okay. Yan po niya sa small, Small, abot sa large XL. large XL. Okay. Sa inhali yan ang sugo po nila. Sipukot lang po, sa Sipukot. Itong sinasabi nating haling Batangas, dahil kung yan ito. Dahil na muna po kami nagkuha ko yun, medyo nagtaas ang Batangas, yung kadikit. Mientras tanto, nagkakawat na lang sa 300 pesos ang presyo kada kilo kan sibuyas na dating uminabot na sa 600 pesos ang kada kilo kang nakalis na bulan. Ang presyo kan sibuyas ang nagkakaiba kung imported na sibuyas ang babakalon na mas barato subuot. Kasumpay kaini, barato man ngunyan ang kamatis sa Naga City People's Mall. Susog kay Richelle Silvano na baba ang presyo kan kamatis kung inihinog ng marhay. 40 lang po, 40. Pag wholesale, 38. Okay. Nang pag medyo hinog ng maray na Yeah, baba. medyo ikatulong aldaw na. Oo. Binababaan mo na po ang presyo, halimbawa isang 1/4, 8 na sana or 7. Okay. Tapos itong na, Yan, nung mga araw kayan, pantanom na sana yan. sa ilo na lang. Uli, atarong mi sa bakod. Sa satuyang police report, Barangay Tanod na nahulog sa Bicol River sa parte kan Barangay San Vicente, Milaor, Camarines Sur. Padagos pang pinagahanap kang search and retrieval team. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Duwang aldaw ng pinaghahanap-an sa nga Barangay Tanod kana San Vicente, Milaor, Camarines Sur matapos ini nga mahulog asida malamos sa Bicol River kasud mang alas 9 nin pag-aaga. Siguna sa nakahilingkan pangyayari na si Merly Borbe, burat subot ang biktima asina na balance na pigbisto nga si Arnolfo Aguirre, 63 anyos, hasta sa mahulog sa nasabing salog. Nakatakaw siya dito. Tapos ako man, nagkuha ka itong masitas ko ginawala. Tapos pagtalikod ko mali na ko, siya mali naman, nadaw ko, nahulog na dyan. Yung malang to. Tapos sige ko na siguraw na yung mga tao.
Tapos sige pa man dyan ang karakampay. Dalamin nga, sabi ko, kataong nga po ni yung lamot ko yan. Pag ikatulungan sa sunog na. Nagburo-buro na lang siya. Yaon man ang mga personahe kan na Philippine Coast Guard, MDRRMO, Edmero Asin na PCG Auxiliary, nakatabang sa retrieval operation. Alagad hasta sa ngunyan, mayo pa nakukuang lawas sa kan biktima. Ano sir, bali sa nakuha namin mga detalye dito sa mga residente dito. Lasing sir yung biktima, tapos naglalakad siya dito sa riprap gilid. Tapos may part na hindi siya nakakapit dito sa bakal. Sa lado kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Milaor, nadipisilan sinda sa paghahanap nin huliman sa mga water lily sa Bicol River, asin posibleng naasirarumpaan na lawas kaini. Nagpundungan kita kasugma. Alas 4 sabi ni madipisilan man maghanap kasi nasa irarong pa ito. Sa ngunyan ko, kadung aldaw na retrieval operation. Tapos magtropa tayo, naglilibot na po sa Bicol River para mahanap so hawak ang Sir Arnold. Si Kapitan Gomer Nolian kan San Vicente Milaor, pigsabi kaini na magkakapira ng beses na may nalamos sa sasayin ng barangay, ninhuliman sa kadaklan sa mga harong anharani sa Bicol River. Alagad dayman na nagpupundo siya sa pagtawnin patanid sa iyong mga konsekwentes, tanganing maiwasan ang siring na insidente. Barangay maybe nakakapira na dyan ang nalamos sa sali na yan. Igwang naawala sa Baruto, igwang aksidente nga. Ay, di ka sa muya, mga residente di halos kaya sa tubig, hanggang kung saan sanay sa tubig. Pero aksidente lang talaga na itong nalamos niya ito, talagang gano'n, nasa pero yung aman na matangong nalamos siya. Pero ang advice ko, pinaka-advice mo dyan, lalo sa mga agyo, talagang tayo may paano dyan, papadyaran. Kung ano man na oras, ang aksidente bagay ka dito na pinagkukanan nila. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang police report, arestado ang mag-live-in partner na si Ricky De La Torre asin Stephanie Atanasio kang Zone 5, Barangay San Felipe, Syudad ning Naga sa ginibong anti-drug buy-bust operation kan Police Station No. 3 kan Suudma. 2.5 grams ning subot shabu na nagkakantidad 17,000 pesos ang na-recover kan mga otoridad. Ang suspek na lalaki ang dati naman subuot na dakop sa kaparehong kaso kung kaya pinagkukonsiderar ining high-value individual kan kapulisan. Sa iba pang bareta, Alcalde Nelson Ligacion nagpaabot nin pasasalamat sa grupo na nagkukondusir nin libreng konsulta asin operasyon sa mata sa Syudad ning Naga na inaapod na Oplan Claro. Detalye sa report ni Melvin Machado. 1,000 hasta 1,500 sanam pinaglalaoman kan lokal na gobyerno kang Naga na mapalista para sa Oplan Claro sarong libreng eye care program na pinagdara ng pribadong grupo sa syudad. Alagad susug kay Mayor Nelson Ligacion uminabot hasta 3,000 ang nagpalista asin 1,600 sana ang naserbihan. Sa nasabing bilang kabali na ang hali sa luwas kang syudad kang Naga matapos na ibale ang hali sa Metro Naga. Sobra man ang pasasalamat ni Mayor Nelson Ligacion sa doktor hulikan sa sakripisyong pinagtatao sa mga taga-syudad kang Naga. Nagpuon kita kaini na ang pigihiling talang na numero 1,000. Baad man niya ako magdagdag 1,500. Pero kan Biyernes, February 3, si report na nakaabot sa kuya, nasa 3,000 na sinagpalista. Na problema po kami dahil ang expectation up to a maximum of 1,500. At any rate, kayo po na idagos si programa and kan February 4 and 5, Saturday and Sunday, respectively, kinibo si eye check-up and treatment. Unfortunately, daigabos na nagpalista, daigabos na nagduman, na akomodar dahil sa sobra kadakol na numero na nagpunta dahil man inaasahan. Alagad na kapag serbi po si programa
ni lampas 1,600. 1,600 asin igwa po kayan from outside Naga. Sa mga day inabot kang libreng serbisyo sa mata, may pakiulay man si Alcalde Nelson Ligacion. Para po duman sa mga day po na akomodar and duman sa mga may kaparehong kailang o kaya concern. Day po maghadit, nakaulay ko na po si Dr. Malumbay, si sa iya pong agum na very active man sa program, si Ma'am Heidi. May ulay na po kami na mabalik po sinda sa masunod na taon and hopefully every year hanggat ma-asigurar ta na si mga nangangaipon na siring na serbisyo maka-receive as in maging malinaw na po sa indang paghiling. Mientras tanto, sa Rondiner man ang pinag-sponsoran kang lokal na gobyerno para sa grupo kang Oplan Claro na pinagibo sa Balatas Event Center. Tinuyutan na si venue kan dinner so Banggi duman po sa may Balatas Event Center. Ay pinahiling ta sa inda duman na by next year si itinutuglok tang bago mas dakulang City Hospital turned over na po yan sa Tuya. In all likelihood operational na siya. And therefore, dumanta naman gigibuhon si Operation Claro. Bako na duman sa Santa Cruz. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.